Ceredigion, traethau a bryniau, dolydd a dyffrynnoedd, a phob un a'i stori. Ond i Ddyffryn Aeron mae'r stori yma yn ein harwain. Criw arbennig ac unigryw sydd yn byw yma. Rhai mwy unigryw na'i gilydd. Ardal fel pob ardal arall, llawn bwrlwm a daioni. Ond yn anffodus, mae yna ddrygioni hefyd. Mae'n fis Rhagfyr, ac mae bwrlwm a chyffro ar droed. Mis Rhagfyr yn barod, prysurdeb anorfod, rhaid o'r dor dofednod a chanu yn iach. Chick, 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 cwac, cwac, gobble, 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 cwac, cwac, Whiskit, whiskit, ffwrdd â ni, mae Nadolig yn nesáu. A synod camelod o'r blwch dan y bargod i'w osod fel cofnod wrth grud baban bach. Brysiwch lawr y grisiau, syllwch ar brisantau, beic mawr coch ac aur, doli ddeli Mair. Goleuni bach llachar ar goeden fach lliwgar, y canu aflafar gan blant dros y wlad. Ding-a-ling-a-ling, ding-a-ling-a-ling, clychau Santa Clôs. Ding-a-ling-a-ling, ding-a-ling-a-ling, yn canu yn y nos. Trigolion ymroddgar, pob un yn ddyfeisgar wrth drefnu'n feistrolgar ddathliadau'r mwynhad. Pwy sy'n dŵad dros y bryn yn ddistaw, ddistaw bach? A'i farf yn llaes, a'i wallt yn wyn, a rhywbeth yn ei sach. A phwy sy'n eistedd ar y to uwchben y simne fawr? Pacso, pacso, helo, helo. Addurno a dwsto, chwilota a gwario, coginio a lapio anrhegion bach drud. Pan anwyd Crist ym Methlehem dref, canodd angylion y nef, canu wnawn ninnau'n llawen ein llef, Foliant i faban Mair. Plant bach yma'n neidio a rhaid eu perswadio i fynd i noswylio a chysgu yn glyd. Mae Nadolig! Shwt i chi? O, mae mor braf eich gweld chi. Wel, mae'r byd 'ma wedi'n taflu ni oddi ar yn uchel eleni, ond 'na ni, i ni ddiolchgar ein bod ni yma ac yn falch iawn i roi rhyw fwrlwm ar gyfer y Nadolig. Hm, eironig yn dyw e, mae ugen ugen yw'r term ar gyfer gweledigaeth berffeth. O, a sôn am berffeth, wel, a gweledigaeth, gadewch i mi weithio chi am Project Prosecco. Wel, fisoedd yn ôl, mi oedd 'na brinder eli glanhau dwylo, a glywes i fod distyllfeydd yn troi gin mewn i hand sanitizer. Wel, unwaith weles i fod digon o reini i gael yn siope, dyma fi'n meddwl, hmm, beth am i fi i droi e nôl eto? A dyna ni. Dan sebon i'r sebon, chwistrelliad o swigod a tara! Prosecco. Dyw e ddim yn blasu'n ffein, cofiwch, ond o leia bydd eich tonsils chi'n sheino fel cloc, pendil cloc. A hwnnw'n mynd tic. Toc. Chi'n siŵr o fod wedi ngweld i. Wi'n TikTok enwog erbyn hyn, chi'n gwybod? O, ydw! Ond er y mod i'n joio'r enwogrwydd sydyn yma, wi'n gweld dise y bach o human interaction. Wel, interaction, really. Achos, sa i'n siŵr iawn faint o humans sy'n byw ffordd hyn. na, na. Felly, es i ar y platfform digidol y newydd, chymod, TikTok yma. I bawb i cael ei syfrdanu gyda fy mrydfertwch. A wy'n enwog am sialensau, chi'n gwybod? O, dw! Pincoff gyda llyged ar gau. Dance-off gyda llyged ar gau. A pancoff gyda llyged ar gau. Mae bobl yn tyrru atai pan maen nhw'n weld i, chybod. O, oh, ydw. Ond wy'n gorfod eu hatgoffa nhw i gadw eu pellter. 2 fetr! Bipometr! Dyna beth yw'r teclyn yma. Gafin y gofalwr greodd e ar nghyfer i, yn sbesial. O, ro'n i'n ffeindio'n anodd iawn i gejo faint yw 2 fedr o hyd. Felly, mae'r teclyn bach clyfar yma yn atgoffa pawb os nhw'n dod yn rhy agos, a mae fe'n canu! Mae gosodiadau penodol ar gyfer sefyllfaoedd penodol. Os ych chi'n ymweld â fferm odro, gosod e ar cadw hyd buwch i ffwrdd, ac mae'r larwm yn canu, Move it! Os ych chi mewn mart, y gosod cadwch hyd tair dafad i ffwrdd. Meddwl beth ti'n dweud, neu sa nôl yr hwrdd. A wedyn, mae sŵn cyrshing os ydych yn... Siopa! 'Na beth i fi 'di bod yn neud i helpu cymdogion yn ystod y cyfnodau clo. Siopa! Fi'n gwybod y ffordd rownd bob silff yn y dyffryn a thu hwnt. Fi fel siop y gornel heb gorneli. Ond ni fe mlaen a mlaen am byth, yn ribidi res o silffoedd. Er bod y theatr ar gau o hyd, fi wedi bod yn cadw fishi y siopa a chreu teclynnau diogelwch ar gyfer Wpsi Daisy a'r heddlu. Achos y bod yn onest â chi, dyw Wpsi Daisy ddim yn gallu cofio faint yw dou fetr. A wedes i wrthi. Pacso. Hei, shwd 'y chi 'ma? Golew? Gobeithio bod chi wedi bod yn cadw mas o drwbwl ac wedi dod i ben gyda'r flwyddyn od 'ma. Ar wahân i sicrhau cyfraith a threfn, wi wedi bod yn sicrhau diogelwch pawb trwy wneud siŵr bod nhw'n cadw'n lân. Dim bod pobl Dyffryn Aeron yn frwnt, wel, ambell un falle, ond wneud yn siŵr bod nhw'n golchi dwylo yn iawn ag ati. Ugain eiliad. Pen-blwydd hapus i ti, pen-blwydd hapus i Siŵr bod y ciwrat wedi galw cyfarfod heno. Bychan! Right on! Ciwrat! O, darlo, odi hwn mlaen o'r teg wedwch? Helo? Helo? Ah, ciwrat! Wel, mae'n braf eich gweld chi. Byddai'n brafiach byth gweld chi'n cwrdd ar dy Sul. Ond na fe, stori arall yw honno. O, fi wedi bod yn cynnal pob math o wasanaethau eleni. Y rhai rhithiol, y rhai digidol, dadlennol, sbrydol, a'r rhai yn llawn siwgwr candi. O, o'n i biti anghofio, mod i wedi galw cyfarfod. Reit, I like to zoom it, zoom it. Ah, o, helo mami, siwr di chi? Helo, ciwra bach. O, mami, chi'n iawn? Da iawn. O, Gafi, siwmai. Da? O, mae'n iawn. O, nawr. O, golew. Wel, fydden ni byth yn meddwl welen ni'r diwrnod. Y beth? Y ble bydd ciwrat o danau. O, reit, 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 reit. Diolch i chi gyd am ddod at eich gilydd. O, beth yw'r hwnna? Hwnna? Beth hwnna? Hwnna? Sa'n gwybod beth achosodd hwnna? Od iawn. Oes neb arall yn yr ystafell yma? Rhyfedd iawn. O, mae 2 fetr bipometr ma wedi wneud hyn sawl gwaith nawr. O, ro fe ar y stepen drws fore, bore fory, wpsi. Fi gael lan wrth wneud fy rowns gyda'r pecynnau, a gai bip arno fe i ti. O, diolch i ti, Gavin. O, delivery, mae rhaid fi fynd, fi'n disgwyl twrci. Fi'n credu bod hwnna illegal, Curate. O, wi'n disgwyl twrci fyd. O, reit, cofiwch am y cyfarfod Carole nos fory nawr. O, good. Ei, tara, de, tara. Na chi nos fory. Siwch chi diffodd hwn? A, fel Benik! Beth yw o'r chwerthin dwldi? Sorry, sir. Mae fe siŵr o fod yn chwarae efo'i gar bach eto. Chwarae plant. Nage, sir. Dim chwarae plant. Na chi criw diflas Dyffryn Aeron. Hela bleeper wpsi daisy na fynd yn berserk. Mae yna gamra bach da fi ar ben y car, fel bod fi'n gallu gweld le fi'n mynd. A na gyd fi'n neud wedyn yw mynd â'r car yn agos i wpsi, a mae'r bleeper yn senso'r car yn agosau. Dwi heb ddala fi to. Ond mae'r bleeper yn dala fi bob tro. Pathetic. Wel, o leia wi'n neud rhyw fath o ddrygioni. Dim ond whare ar dy ffôn wyt ti wedi bod yn neud. Uh, watcho rhyw TikTok nonsense. Reit, na digon o'ch nonsens chi. Na ddim canolbwyntio ar o'r bygythian dyn o'r chi. Newch rhywbeth o werth, neu cewch o'n ngolwg i. Y cynllun perffaith.